I gen bang hiam cih leh siamna talent le Kha Siangtho letsong, gift, a kilamdanna zong tawm khat i gen a, tua khit tak ciangin ah hih letsongte mate nang tungah zong om thei, na kizon a na kimuh nai kei leh zong inla, ngen inla, ka cih tak ciangin ah Kha Siangtho dong inla, na lawm na gual tungah zong Pasian piangthak mi khat tungah kei bang hiam? Mate, kei kua ka hiam? Topa Jesu dan in mate, kei kua hong ci na hiam a cih dan a, na kidong lecin i talent pen i theih nai kei leh i zon nading lampi om hi, cih thu gen hi hang. Tua khempeuh talent i gengen pen bang hiam cih leh Pasian le a pawlpi ama minthan nadingin ah i kizat theih nading ahi hi. I vekin ah i talent kibang kei ta leh hong pia Pa Pasian khat bek hi a, a kibang Pasian ahih manin ah hih teng pen kimidang lo ah unau vive hi. I pumpi ah van, khut le khe kibang het lo napi in ah khat a dingin ah pumpi a dingin na sem mah bangin ah hih talent hi ta leh a letsongte pen Pasian a dingin ah nasem letsong i ngah siamna tuamtuamte hi. A zang siam ding Topa'n thupha hong pia hen. Pasian in ah leitungah thu um piangthak mite hong nusiat a, a Kha Siangtho hong makaihsakna pen nang zangin ah a pawlpi kilam ding a, pawlpi mi kibehlap ding a, khamangthangte kiman ding a, piangthak lote piangthak ziahziah ding cih pen Pasian geelna ahi ve. Amen. Tua hangin ah letsong hong piak tak ciangin ah na siamna pen na kepcip ding hi lo. Tua hong piak letsong pen nang i mimal i hamphatna, minthan nading a na neih zong hi lo in ah, Pasian ngimna pen a pawlpi minthangsak ding. Mate, a pawlpi cih tak ciangin ah ei teng hi pah lian hi ve. I gift, i letsongte kibang ta kei leh hong piapa pen kibang ahih manin, hong piapa khat ahih nungsangin ah i giftte kilamdang mahmah ta leh hih teng pen a kimuhdah nading thu om lo ahi ve. Tua hi ciangin ama mun ciat a ding a Pasian hong piak hi. Ahi zongin ah pawlkhat in ah tua letsong pen mukhia zo nai lo. Mate, mukhia zo nai lo ahih manin ah na muh nai kei leh na gift pen na zonkhiat ding hi ci ve. Bangci zon ding na hiam cih leh na lawm na maingapte kiangah lawm hong en sin aw, bang hiam ka gift? Piangthak khat a dingin ah gift letsong khat beek khat peuhmah kingah ci mawk a, kei a dingin ah ka letsong pen mu zo nai lo ka hih manin ah bang hiam hong gen ding. Na lawmte thum li bang dong inla hong gen hong kibat pian leh bel nang a na gift tua hi pah lian ahi ve. Pasian kiang ngen un cih lampang sangin ah ngah khin na hih manin tua na ngah van letsong na pen na tel nai kei leh Kha Siangtho hopih in, a kei Topa dong in cih ciang bel hih Lai Siangtho siamte in zong a sian pian ah na gen ahi ve. Tua hi tak ciangin i vekin ah hih tak a teng pen i gift kibang het lo napi in ah kibang ta kei leh mun khat ciat pan a na ngah i ngah gift in ah i ngimna hiam cih leh i goal pen Pasian minthan nading ahi ve. Amen. A masa penpen in ah Pasian hong piak Kha Siangtho le talent i cih tak ciangin ah ei pau in ah siamna na ci mai maw? Khat ah Kha Siangtho letsong i cih leh gift mate, tua thu nih a kilamdanna in ah ciamteh masa ding hiam? Hih siamna talent le letsong pen a kibat loh hangin ah hong pia Pa Pasian kibang hi. Bek tham lo in ah talent siamna le letsong pen tampi tak a kibang zong om a, zong a om khawmkhawm om hi. Ahi zongin ah bang gen nuam ka hiam cih leh talent le letsong a kibat loh hangin ah a nei khawm om hi a ci nuam ka hi ve. Korin masa a lian 12na sungah Kha Siangtho letsong nam kua gen khin hi hang. Rom a lian 12na sung i sim tak ciangin ah nam sagih muh beh ahih manin a vekin gawm leng nam sawm le nam guk sungah nang a koi pen hong hi ding. Tua nong zon kei mawk a biakinn nong pai milmil den le pen music tum siamna khong kei hi vet keng na cih leh ek buk sawp siamna pen mi kim in nei ding hi ve. Tua ciang na talent na zon kei leh Pasian minthanna bangci sem mawk ding. Na kimuh khit kei a mi i phana ciang mi i talent teng tawh nang a za a ngai ciang bang a nong om mawk leh nang bang a Pasian bang tawh Pasian na sem ding. Hih Kha Siangtho pen Pasian minthan nading ahi maw? A pawlpi minthan nading. Nang Pasian pawlpi minthan nadingin ah na sep theih bang ahi a, mate, tua nong zon a nong muh tak ciangin ah nong sep takpi le bel Pasian minthanna kilang ding hi zen ahi ve. Hia Rom lian 12na sungah nam sagih mu a, mate. Khat vei tawm nang gen kei ning maw? Khatna thugen siamna, nihna nasep siamna, thumna thuhilh siamna, lina midangte hanthot theih Thumna pahtawina, pahtawi siamna. Ngana piakkhiatna, gukna makaih siamna, sagihna hehpih theihna, ci-in ah tua nam sagih maw. Tu-in ah khat simsuk lai ni in ah, Korin masa lian 12, a neu 28na sungah zong, a masa in sawltakte, a nihna kamsangte, a thumna laihilhte, tua ciangin na lamdang bawl theite, cina damsak theite, midang a huh theite, thu vaihawm a siamte, le pau lamdang a pau theite ahi uh hi. Nam giat ahi ve maw. Tua mah in ah siam khatna mah khatna siamna talent i cih pen suahpih, born again khit tak ciangin ah a kingah letsong. Nambat nihna talent pen thu um, thu um lo mite in nei a, letsong pen thu um mite bekin nei hi, ci hi. Nambat thumna siamna talent pen khangto ding, siam semsem ding, cih pen siamna i a maban ahi ve. Ahi zongin ah Kha Siangtho letsong tawh kilamdanna bang hiam cih leh, Kha Siangtho letsong pen picinna maw, mature. Tua ciangah Kha Siangtho letsong na ngah leh, tua na ngah letsong pen nang pen picing semsem ding cih pen Kha Siangtho i letsong i a target maw, a goal tua hi, ci. Tua ciangah lina ah siamna talent in ah angsung khualna zong nei hi ci ve. Amah siam mahmah mawk ahih ciang zong kiphasak lel, zong kiminthangsak lel maw, zong kihausak, kimin neisak, kimin ngahsak cihte pawl pen talent siamna a suahpih. Ahi zongin ah hih Kha Siangtho letsong na lak tak ciangin ah bang hiam cih leh, angsung ding hi lo a, bangci leng a pawlpi kei ngah letsong tawh Pasian minthangsak thei ding ka hiam cih pen i letsong i a manphatna a deihna tua hi. Tua ahih manin ah lam khat panin ah leitung siamna talent le Pasian kiang pan a hong pai Kha Siangtho letsong pen kineh mahmah, kibang deng mahmah, pawlkhat bang kibang phial a, ahi zongin a kibang lo a i san ding. Ahi zongin ah hong pia Pasian a kibang Pasian hi. Amen. Tua tak ciangin ah piangthak in letsong a ngah khat in zong hih talent pen a suah a kipan zong nei thei lua hi. Mate, ahi zongin ah hih talent nei Pasian um lo mi khat pen bangzah in siam ta leh, hih takah Pasian letsong pen cikmah in ah Kha Siangtho in ah ama tungah pia ngei lo hi ci. Tua tak ciangah thu upna sungah eite i hamphat sawnsawnna pen na suahpih siamna na neih banah Jesu na san manin ah Kha Siangtho letsong ngah lai na hih manin ah mi hampha hi hang. Tua tak ciangah i ngah hamphatna pen limtakin i zat ding. Pasian tungtawna i ngah Kha Siangtho hong piak letsongte pen na zat semsem leh bangci ding? Multiply ding ahi ve. Pasian Kha Siangtho in ah siamna i cih pen mihing khat sungah ten den, sorry, ten den. Tua ciangin ah mihing khat i suahma nangawn a a nuntakpih to ding a piak siamna hi ve. Ahi zongin tua mipa pen hong piangthak a Jesu hong san tak ciangin ah Kha Siangtho in ah ama tungtawnin ah bang piak bek hiam cih leh letsong pia a, ama adingin ah talent la nei si, hia Kha Siangtho piak letsong la nei si. Tua pen mi hampha hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah nang tungah bang siamna talent zong nei na hiam, ahih kei leh Kha Siangtho letsong zong ka nei hiam ci-in ah nang le nang na kizong lecin a nih a na zat theih leh nang adingin ah na nasepna tang le semsem ding. Tu-in ah hih santak ah kong zop suk nop bang hiam cih leh Kha Siangtho letsong tawmkhat en nuam hi hang. Khatna ah bang hiam cih leh nasem, sem, serving. Tua in ah serving cih tak ciangin ah hong pai customer te an va puak ahi ve maw? Nang pen serving na hi ve. Tua ciangah GST om lai pen service charge om ahi ve mate. GST cih pen a sum bang service na piak man a sum khang mawk ahi ve. Tua zah leitung mite in zong mihing khat i service a bawl pen thupi sa mahmah. Tua ahih manin service, serving i cih pen nang adingin ah zindo siamna zong hi mai ding ahi ve maw? Lengla do siamna cih khawng gift ahi ve. An saya sem na hih leh na lawmte sangin ah kivakzawkna khat nei, na service piak dan pen na customer te lungdam mahmah. Ahi na, na service piak dan pen amau lungkim mahmah cih hon na gift khat ahi ve. Midangte adinga na sepsakna zong a thupi mahmah Kha Siangtho letsong khatah a kihel hi a ci nuam hi hang ei. Nihna bang mu hiam cih leh prophecy. I Lai Siangtho sungah thuhilh siamna ci ve. Manglai prophecy na na ci ve. A kibang lo ding ka sak le ka ngaihsutsut le kibang thei le kilawmsa mawk ka hi ve. Thuhilh kamsang i cihte pen thuhilhte mah hi ve. Hih takah a deihsak khat, zu le sa tawh kidiah khat pen taisuk le kamsang pa hi tua pen maw. Kamsang a ve, kamsang na i cih pen taina zong pah ding. Tua ciang pahtawina zong pah ding. Tua ciangin a hehnemna zong pah ding. Tua ciang a mailam thugenna zong pah ding. Tua ciang nang zong Pasian na prophecy a ke thuhilh siamna khat hong piak le khat veivei deihsakna tawh na hilhnate zong nang a dingin zong nang ah gift khat ahi mel kithei lo hi maw. Tua ciang thumna teaching. Pasian kammal pulakkhia. A taktakin bel pastor khawng pen teaching lai veve maw. Teaching lai veve na. Ahi zongin na i gift sungah na na khen ahi ve. Pastor lai le i a teaching lai maw. Tua hi na teaching cih tak ciangin a Pasian kammal Manglai ken a proclamation of the word of God ci maw. Ahi kei le siampiana laihilh siam diak mi om ahi ve. Tentan piak siam diak om ahi ve. I gen nop kibang ta leh a siamte nong gen tak ciang tel nop zaw, a zak dan zong nuam zaw ahi ve maw. A gen thu a kibang phial zongin ah Pasian kiang pan gift a ngahte a dingin ah, a zate a dingin ah a ngaihdan khat tampi tak a nopna zong om. Tua ciang amau zong nuamsa hi pah mawk ahi ve. Tua ciang ah a thumna encouraging maw, thapiakna. Hih zong dena sim exhortation zong kici maw, kammal dangin ah. Ei pau in ah exhortation cih pen pahtawi, lamsang, mi phat ka laina melhoih sia le kilawm sam ding cih khawng pen tua dan hong cicite khawng gift a ngai ve. Gift khat hi mawk ahi ve. A ngana giving maw, piakkhiatna zong kihel ahi ve. Piakkhiatna. In piakkhiatna zong pen letsong a pah mawk e. Ken hih piakkhiatna letsong nei keng cih bang bel om thei lo ahi ve. Pawlkhat a dingin ah a meza a gift, a giving hi ding a, pawlkhat a dingin ah a maina zui kha ve maw. Tua ahih manin ah hih gift a ngahte khawng pen dem zawh ding bang tei lo. Sehsuah nangawn manman ah a pia zo nai lote bel ngah genna bel tam lo. Mission sumpi khawng ahih kei leh sumpi kidon sim a pek khat leng calcal den kei cih zong pen guai gift hi nai lo ding ahi ve. Pasian tungah letsong a a ngahte maw, a ngahte. I pawlpi sungah nupite sia mah teng bangin ka puan silh teng uh no piak vive zen ahi. Halleluiah. Ka meh huante uh, ka meh kante uh no piak vive hi. Tua na hih giving i cih mawk pen nuntakna hi mawk ahih manin ah na nuntakna sung khatah tua khat mah le na nuntakpih ding a thupi mahmah hi ve. Letsong ahih leh na meza hi a, letsong in na ngah kei leh zong na maina ahih manin ah i nusiat ngei loh ding piakkhiatna hi. Ciangin ah makaih siamna ci ve. Makaih siamna zong thupi mahmah hi. Makaih siamna sungah makaih siamna om leh khantohna tawh kizom lian ahi ve. Makaih siam kei leh zong khantohna zong zom zo lo mawk ahi ve. I pawlpi sung zong kimakaih i 40 val bang pha hi ve pawlpi sungah. Tua ciang mercy, mercy cih pen ei Lai Siangtho sungah hehpihna, ahi na, hehpihna thupi mahmah hi zong. Hehpihna a nei thei diak mi om ahi ve. A gei khawm mi gilkial te le dak ve uh a paisan khawng mai maw. Hehpih theihna nei lo. A giam mi si ding khat nangawn si le nai tawm te le a paisan zia zong mi ki-om ahi ve. Khuapi sungah bel zong khat veivei ei khawng a mung kipat thei cia kitaisan thei mai ve maw. Naupang khat khawng na muh le kiuh ding hi lo ve. Ei pawt kapkap le daidai lawh khia vo ci mawk ei maw. Bang hiam cih leh en mercy nei lo hi ve. Tua hehpihna a nei, gift a neite pen mi khat a kal leh hehpih theihna lungtang nei in ah, a nu ahi zongin ah, a sanggam a deih zong, aman bang a huh theih ding, nau a cih nadingin ah bang hiam ka panpih theihna cih va zong va pai khit a ngiang. Tua in ah mercy cih pen hehpih theihna, mi cimawh khat na huh tak ciang, na muh tak ciangin ah pek khat pek nih piakna maw cihte pawl, van gik a pua khat pen na panpihna, na zawnna mercy mah hi. Ciangin ah wisdom maw, knowledge hi zong nung in ah limtakin ah gen hang a, zong kisam mahmah hi. Pilna le theihna, ahi na. I Lai Siangtho sungah pen thuthuk pilna guan a, tua Kha Siangtho mah in a dang khat tungah thugen siamna thupi mahmah i ngaihsun leng maw. Hih wisdom and knowledge pen Zomite lakah i tel lo luat manin ah i kilem lohna tampi takte tuai mawk ahi ve. I minam level hi ta leh, khua kipawlna hi ta leh, hiah kipawlna tuamtuamte, pawlpi sung nangawn a mate, pawlpi kitam, pawlpi buai. Tua in bang hiam cih leh Pasian hong piak Kha Siangtho letsong a ngah om lo maw? A ngahte in ah wisdom le knowledge zang khawm siam lo i hiam cih khat ka lungsim ah hong suak ahi ve. Tua tak ciangah hih dan thu om tak ciangin ah thu khat om ci phot ni maw, thu khat om in ah tua thu om pen tua hong paipa in ah kei bang hi leh, aw, Sia Khup pen tua ci, a makaih dan tua ci, tua ci hong ci ding ahi maw? Tua ahih manin ah tua hong gen mi khat tung pan na zak thu pen nang bang kisam? Wisdom le knowledge kisam nei. Na wisdom zang lo a knowledge na zat kei leh mihing i kam pen bang ahi a, power khauh mahmah hi maw, influential mahmah hi ve. Tua ahih manin ah hih wisdom le knowledge i cih pen khentel theihna le nang nuntakna sung, aw, kei a ding hi kha mah inteh, tua sang thei mah ing ei, ahih kei leh tua sang thei keng ei ci-a pilna theihna mah le tua pen kisam mahmah hi hang cih pen ka muhna khat hi tungtawn a tawmcik khat tua hong behlap hi. In tua ciangin ah faith maw, faith gen khin a hiang den ah, faith pen Jesu i up khit tak ciangin ah i ngah letsong. Tua ciangin ah bang om lai, healing, cina damsak theihna hong gen khin ta ka hi maw. Hih letsong pen vangliatna tawh na zat ding tak ciangin ah kihhuai kihhuai lo phamawh lo. Mi khat na vei mahmahna tawh thu ngetsak nuam na hih manin, tua ciangin na healing pen mi a dingin ah phattuam nai ding. Tua ciangin ah na lamdang bawl theihna maw, na lamdang bawl theihna zong pen guai nong gen lo hangin ah om ding ahi ve. Tua ahih manin ah nang zong na ngaihsunsun lecin upna tungtawnin ahi zongin ah, healing damsakna tungtawn ahi zongin ah, tua ciang na lamdang khat khawng maw le, hih Kha Siangtho letsong pen na lamdang a pian nading a hong piak hi gige ahi ve. Nu ei, ci-a maw le, lamdang sakna khat nang tungah tua gift na ngah tak ciangin ah, nu ei na cih tak ciangin ah kha nasepna khat pen lamdang kisa thei tawntung hi, ci gen nuam hi hang. A tawpna lam bang hiam cih leh, ahi le ahi lo khentel theihna kisam mahmah. Kei bang pen lungsim manlang pawl ka ci a, vit a sa pawl, a hoih ka sep le zong hoih to suak, a sia ka sep le zong lah tampi tak zo to ek cihte pawl ahi ve. Tua ahih manin hih bang pen kei a dingin ah discerning cih pen om pha lo maw, nei lo kei tam ci mai kei ve. Ahi le ahi lo khensa siamna thupi, mi picingte tua hi mawk ahi ve. A hoih mahmah ding khat zong ngaihsunsun ngaihsunsun in ah, a sia mahmah ding khat zong ngaihsunsun ngaihsunsun in ah, mate, a hun zong pia in ah tua tawh hong khensat uh ciangin ah picing takin ah gualzawhna kingai hi. A tawpna in ah kamtuam pauna maw, tua ciangin ah a khiat na gen theihna, hihte zong nung in ah gen khin hi hang, thupi mahmah vive hi in ah, hih pen gift ahih manin ah i vekin ah kamtuam i pau loh hangin ah thanem ding hi lo hi maw, thanem ding hi lo hi. A ngahte in hong zang ding a, a ngah kha lote in ah zong Pasian hong piak letsong khat tawh ama na sem ding hi hang.